Peselama ya mashome a robong le motso o le mong. Sefela se bolelang matla a Modimo a ho sireletsa ba o tshepileng nakong tsa ntwa le tsa mafu. Ya dutseng sephiring sa mookamedi ya phahameng o phomola moriting wa ya matla ohle. Ke re ho Jehova setshabelo sa ka le qhoboshane ya ka, Modimo wa ka o ko tshepang. Ke yena ya o tshwasollang lerabeng la setsumi, lefung le akaretsang. O kgurumetse ka masiba a hae, o bona tshireletso ka tlasa mapheo a hae. Nnete ya hae ke thebe le thejana, o keke wa tshaba letshoso la bosiu, le ha e le motsu o bebang motshehare, le ha e le lefu le kgukgunang lefifing, le ha e le tshenyo e bolayang motshehare o moholo, le ha batho ba kawa ba le 1,000 lehlakoreng la hao, ba le 1,000 letsohong la hao le letona, wena lefu le keke la o atamela. Fela o tla iponela ka mahlo a hao, o be o bone moputso wa ba bolotsana. Hobane Jehova o setshabelo sa ka, o ikgethetse mookamedi ya phahameng hore e be setshabelo sa hao. Ka baka leo tlokotsi keke ya fihla ho wena, kotsi keke ya atamela tente ya hao. Hobane o tla laela manyoloi a hae a tle a o boloke ditseleng tsa hao kaofela. A tla o kakasa ka matsoho a wona, e se re mohlomong leoto la hao la kgohlwa ke leju. O tla hata tau le qowane, o hatakele tahona le noha. E re ka ha a beile lerato la hae ho nna, ke tla mmoloka ke mmehe qhoboshaneng e phahameng, ka hobane a tsebile lebitso la ka. O tla bitsa ho nna, mme ke tla mo araba. Ke tla ba haufi le yena matswalong, ke montshe ho ona, ke mo tlotlise. Ke tla mo kgorisa ka matsatsi a mangata-ngata, ke mmontshe poloko ya ka.